November 2024. Resiko pertandingan pada malam hari ini pukul 13 asisten 1 di Adek dan asisten 2 di Depok. Selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Hati deg-degan, anjay. Acu dong makang papeda. Marah-marah aja, weh. 22 ni main, ha? Dia tenang, betul. Ayo, Aco! Amal gaji ini bandingin basar itu sakali. Ya, kaka, sabar, ih. Ayo, kasi habis nih. Nah. 22 main enak ya, tenang ya. Ayo, Acu, semangat. Mati di atas, ah. Aco jahat, eh. Kalau apa-apa segala tiang nggak buka. Aco! Aco! Aco, se kasih semangat masuk YouTube. Kasih semangat masuk YouTube. Aco yang semangat, Aco. Aco, juara, se. Aco, beta kirim jadwal. Aco yang mana? Aco yang mana? Nomor berapa? Oh, 11. Woi, Aco, jangan Aco. Bukan, Aco yang mana? Aco gantong, Aco gantong. Aco, Aco. Aco muka tuh. Pak. Aco, ayo, Aco. Aco, Aco. Aco deh. Iya, weh. Galap. Galap, galap. Aco, jangan. Aco, nah, Aco, nah. Aco, eh, malah makan nasi. Tangan, eh, tangan. Weh, Poli bala dia lai. Poli bala dia lai, si tangko dia biking apa? Kacu bengalis tu. Wih, si gila. Main bola tu main tangan. Nanti lah bola balas lai. Ya, kita ya. Iya, astaga. Pelan. Leo, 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 Leo. Ih, itu. Lombo. Aco Lombo kayak Matilda. Kita sih saja. Aco goyang dia. Ayo, Aco. Aco. Aco, su bilang tadi makan nasi, makan papeda. Goyang dia, Aco. Ayo, Aco. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Manado U05, keluar Aco nomor punggung 11, masuk Koko nomor punggung 6. Keluar, keluar, eh! Keluar saja, Bang. Masih dia kurus, saya balik. Apa, eh, apa, eh, eh, apa? Tadi bola dia jua. Minta, minta. Ye, dong ini kacil-kacil masa? Ih, kira dong ayo. Gila juga. Dua bola, bobo. Pertandingan yang dicetak oleh nomor punggung 7, Marcel, skor menjadi 1-0. Balas dong yang boleh. Balas kulit dong. Ayo, Pali! Ila. Ada barang. Ini. Bukan. Bukan Gidan. Itu ada Talaga Kodok sana. Iyo. Kau bilang nama musuh, malawan. Tapi man bilang Gidan, wes, karena wali. Bukan Gidan, ini lah. Ayo, Pali. Jaldin. Jaldin. Dua-dua. Gidan. Gidan muka bat, Jaldin muka bat. Ih, pas tinggal ke orang, terus dia paling. Ayo. Pali. Eh, itu tuh, baca pun kalau mau kita ucap, anjing, sih. Ini bagus, weh. Enak. Enak. Ose tau kata beta deng Cinta dari mana? Ini dong tau kata beta deng Cinta dari mana? Oh. Aduh, aduh, aduh.